Pasukan perlawanan Islam di Lebanon, Hizbullah kembali membombardir wilayah Israel. Pada Rabu, 16 Oktober 2024, Hizbullah menembakkan rudal Qadir-2 ke pinggiran Tel Aviv. Peluncuran rudal tersebut mengakibatkan sirine peringatan di kota tersebut berbunyi keras. Dalam video yang dibagikan akun Telegram Hizbullah, tampak warga panik saat mendengar sirine menggema. Mereka segera mencari tempat perlindungan saat sirine di Tel Aviv berbunyi. Sedangkan warga yang sedang melakukan perjalanan menghentikan kendaraannya dan tiarap di jalan. Beberapa juga tampak duduk di jalan dan bersandar di beton pembatas jalan.